Soe nyang peurtama sekali, ya Abiya, nyang peubuet khaluet ngon suluk? Hai meunyoe geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang tukang teumanyong, nyang phon khaluet ngon suluk Nabi Muhammad lah. Nyoe. Nyoe kon kupulo beutôi. Nabi tanyoe nyang jak duek lam guha. Watée treun ayat "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq", Nabi menyendiri di situ. Nabi berpuasa. Khulwah, arti khulwah menyendiri, mengasingkan diri daripada keramaian. Suluk, arti suluk menjalani khusus perbuatan-perbuatan yang perbuatan itu menyampaikan perjalanan kepada ridha Allah. Nyoe geutanyoe nyoe suluk ungu. Nyoe ureuëng droeneuh, nyoe nyang na inoe malam nyoe, nyoe teungoh suluk, oh. Suluk nyang salikin. Artinya orang suluk nyan bahasa Arab dasar. Man teuka geukheun lé ureuëng Aceh suluk, padahai salaka. Meunyoe tapeumeukleh baréh bacut treuk, salek. Meunyoe suluk beutôi, meunyoe salek buta. Meunan geupeugah lé ureuëng tuha. Suluk, arti suluk adalah orang yang berjalan di atas permukaan dunia dengan cara yang diperintahkan oleh Allah. Nyan geukheun suluk. Nyoe tanyoe suluk secara am, secara umum. Ha, man geupeugah bak suluk nyan ureuëng hana geupajoh le that macam goe, nyan ka jeuet tanyoe nyoe ka suluk ureuëng jih, tanyoe ka suluk droe teuh. Ha, suluk tanyoe nyoe. Artinya sedang mendengarkan pencerahan-pencerahan nyang geupeugah watée meusapat-sapat lagée meunoe lé gurée tanyoe jalan menuju u akhé, nyan nyang geukheun deungon suluk. Nyang phon peubuet soe? Nabi. Bak cara nyang na bak watée nyan, nyang khaluet phon soe? Nabi. Ngon cara nyang na bak watée nyan. Ha, dan khulwah itu adalah jalan yang paling mudah mendekatkan diri kepada Allah karena sunyi daripada keramaian.